Pangit. Gandaan mo. Pangit. Uy. Pangit. Oh, wow. Pangit. Oops. Oops. Pangit talaga, pangit. Oops. Ito, Oh! hindi namin, taklap na ba? Talsik na. Tuklap na, kung makalabog bisan eh. Allah. Ay, simen pala yun. Ala. Kabila. Yung kabila. Dito. Simen. Huh? Yeah. Oh, yan. Simen to yan, di ba yun? Yan. Mm. Ano isa, kabila. Iya. Oh. O yan, simen to Iya. yan. Dito. Kabila. Mm. O yan, siguro. Pangit. Sabi yung mananalo yung tabla. Tuklap na, pagsisipay na lagi. Buhat ka kami. Sige, sipa. Pagkabila ko yan. Nakasama. Oh. Oh, yan. Boxing na. Sakit ka ba yan? Picture. Kasi tapos na picture dali. Picture, smile. Dito. Oh, picture. Naka-smile. Oh. Ay, nandahan. Tingin. Smile. Tingin. Papugi. Oh, papugi kayo ni papa mo, be. Papugi kayo dalawa. Oh. Para yung sumiro mo eh. Sige. Oh, okay na. Tama na. Tayo, ngayon mo. Oh, kaya nga. Dito, tayo ka.